Good morning, everyone. I just want to share every one of you what God has put in my heart today. In 1 Kings chapter 3, verse 5. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, "Ask, what shall I give you?" Okay. Nagparang ni Apo Diyos ni Solomon iti may nga tagtagainog. Sinalusod na ni Solomon, nyaman ti dawatom itid ko. Nukas day nga iti salusod ni Apo Diyos kada tayo. Anya iti dawatan tayo. Hallelujah. Honestly, anya iti dawatan tayo ko ni Apo Diyos. Mabalin nga number 1, honestly kaniyakot kinabaknang. Okay. Gaputa kayat ko ti bumaknang. Kayat ko iti barungalugan, SUV. Kayat ko iti napintas nga balay. Gaputa kasya awan pa iti balay. Balay lang ni amak iti ada. Hallelujah, kayat damo. Ito naman bagik manday jay no. Ito da saan mo nga isu iti ayan iti pagministruan. Okay? Kasjay iti saludsod ni Apo Dios ken ni Solomon. So nga ni Solomon kot ada iti right na nga dumawat ti kinabaknan. Okay? Ngam anya iti dinawat ni Solomon. Kunana iti verse 7 ket may saak nga ubing na nagbalin nga ari. Okay? Kasano nga idauluak iti thousands of people, millions of people. Isu nga amom iti dinawat na. Ije verse 9. Iti dinawat ni Solomon, "Give to your servant an understanding heart, to judge your people, that I may discern between good and evil, for who is able to judge this great people of yours?" Iti dinawat ni Solomon saan nga kinabakna. Dinawat na iti sirib ayaten nga kakabsat. Okay. Anya iti sungbat ni Apo Diyos. Then God said to him, "Because you have asked this thing and have not asked for long life, nor have asked riches for yourself." Han mo nga dinawat ti ati nga biyag. Saan mo nga dinawat iti kinabaknang para iti bagim. Nor have asked the life of your enemies. Saan mo nga dinawat nga matay ko nga dagiti kalaban mo. Di ba dahil iti panunutan ti tao. Mauremot lang panunutok. Nga bumaknang ako ma. Inya pa umatidog ti biyag ko. Dalusan iti lubong ko. Tapno awan kumadag iti manguyaw kanyak. Awan kumadag iti lumablaban kanyak. Okay. But have asked for yourself understanding to discern justice. Nakaskas daagayam ni Solomon dito. Saan nga kinabaknang iti dinawat na. Nudikat it is understanding heart. So ako na, "Behold, I have done according to your words. See, I have given you a wise and understanding heart, so that there has not been anyone like you before you, nor shall any like you arise after you." Okay. Inted ni Apo Diyos iti discerning heart.
And I have also given you. Okay, basta di jay. Intern na iti sirib. Nagmayat. I want to kahit kung appreciate ni Solomon dito. Talaga, inaiduman ni Solomon. Tanupan panunuton, kinabak nang kumaiti dawatan. Hanya, kinabak nang adungas sa niko. Iso nga enter niya Apo Diyos. Verse 13, and I have also given you what have not asked, both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the kings all your days. Datuloy na dito if you walk in my ways, to keep my statutes and my commandments, as your father David walked, then I will lengthen your days. Iso nga, nagmayat dito. Nagmayat dito nga dawat ni Solomon ayatin nga kakabsat. Ta number 1 kat, DJ, number 1, tikinabak na. Kan mabalin no, di ba, no ada kalaban mo? No dati mangoy uyaw kanyo. Pray for your enemies kunani. That God will bless them. Hindi ba, santay nga kayat nga ikararag dagiti enemies tayo. Okay. No ada iti mangon kontra kanyang saan kumanga jay asawa mo. Mabalin nga iti ikarkararag mo jay asawa mo. Apo Diyos, ikaw kadi iti panakaawat, maawatan na kadi iti sasaw. Kararag mo dagiti kabusor mo. Apo Diyos, Amami, Abba Father, idalan mo kadi dagiti kabusor ko. Tapno iti kasta maawatan dati sasaon. Maawatan dati kinaimbag mo. Tapno idalan mo isuda. Mabalin nga kasta iti kararag mo ijay kabusor mo. Para iti kabusor mo. Ngam na iduma dito napintas dito kararag ni King Solomon. That it is me. Hallelujah. That give me understanding heart. Give me the wisdom. Kayat ko iti sirib. Tapno iti kastakat. Maidahalan ko dagiti tattao. So ngayon niya po Diyos. Amo yun, napintas dito iti kararag tayo. Ijay James 1:5. Any one of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all generously and without reproach, and it will be given to him. Magkasapulan tayo, James 1:5, kasapulan tayo ti sirib. Dumawat tayo, itad nga Apo Diyos. Hallelujah. Dat tayo gayong ti ikararag tayo. Ikararag tayo iti understanding heart, tapno madiscern tayo ti good and evil, tapno iti kasta amu tayo nga mangipakaawat kadag iti tattao. Mangipakaawat iti kabusor mo. Hallelujah. Kunana Jesus kat, ni Apostle Peter kat, pray for your enemies, that God will bless them. Okay? Nagrigat niya, nga aramidan. Okay? Kasano nga ikararag mo iti kabusor mo? Kat, ang dapat sa mga kaaway ay inaaway. Han ko nga kayat Apo Diyos. Kasi iti may sanga ti habit gamin ni Apo Diyos kat, paaramid na ti saan mo nga kayat. Kasalakan ni Jonah. Okay? Go to Nineveh. Ang nga kayat ni Jonah eh. Hallelujah. Kan oray siya. Ang ko nga kayat, numabalin, ang ko nga kayat ti agpastor. Okay. Ngam, talaga nga naiduma ti pagayatan ni Apo Diyos. Maikontra nga ijay pagayatan tayo. Makita yun dito. So nga, maawatan niyo kuma. Ti kararag tayo, give me wisdom. Give me understanding heart so that you will understand the people. So that you will understand your wife, your husband.
You will understand your children. And when you understand them, when you understand your husband, your wife, when you understand your neighbors, when you understand your enemies, wow! Adda iti wisdom kanya no kasano nga sulbaran iti problema. No kasano nga ibingay mo iti naimbag na damag ito sa ni Apo Diyos kadakwada. You will be effective. Agbalin nga epektibo ka. Iti biyag. Balin nga makabendisyon ka. If you have the wisdom of God. Amom ti sumaruno dito, verse 13. And I have also given you what you have not asked. Dahil iti nagmayat nga aramidon ni Apo Diyos. Kadagiti dumawat iti sirid. No dumawat tayo gayam iti sirid, itid na pay dagiti saan tayo nga dinawat. Anya iti saan nga dinawat ni Solomon? Both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the kings all your days. Iti tiyempom. Sika iti kabaknangan, sika iti kasiriban, sika iti maidaydayaw, iti amin nga ari, iti tiyempom. Hallelujah. Okay. Kasya ni Apo Diyos nagtrabaho. Ijay Ephesians chapter 3 verse 20 ba dyan? Nakunana, He will answer our prayers more than we can think or imagine. No wisdom gayam ti dawatan tayo kanya Apo Diyos. Subsobraan na pa. So nga, subsobraan na ti itid na. Because of Him who love us. Isunat maidaydayaw. Ija verse 14, if you walk in my ways, to keep my statutes in my commandments, as your father David walked, then I will lengthen your days. No pa'y itultuloy mo nga sumursurot ti pagayata ko na ni Apo Diyos. Umatidog iti biyag na. And that is also my prayer in my life. Honestly, ti karkararag ko iti napalpalabas nga tawon. Umay nga dagos ti kinabak na, umay nga dagos ti kwarta. Tanupan panunutan, dagiti ada kwarta na tidenggan ti tao. Jadi ti fak iti lubong. No awan kwarta, saan da ka nga dengdenggan. Ado tao nga sumurot kin ka, no ado kwarta. So nga kararag ko, give me wealth. Nung kasi, andak nga pinabak ng ti kwarta ni Apo Diyos. Ti kayat na bumaknangak iti sasaon. Tatanga 2025, I began to pray. Now I pray for wisdom. I pray for your word. Tapno mapno kanya, gaputa. Sakat may saak mapasto. I want to be a blessing. I want nga no agsauak at mabendisyonan dagiti tao. Amom nang rugita ta, God give me the strength to study His word, to meditate on His word. Okay, kat nagmayat gayam. Ibaga kada kayo nagmayat. Uray kita ato sa Biblia, dagiti successful nga tao ni Apo Diyos dagiti nagmeditate iti sa una Joshua 1:8. Okay, ano iti Joshua 1:8? This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it, for then you will make your way prosperous, and then you will have good success. It is the word of the Lord. Timang parang ay kadatay. Good success. Madaydayo ti Apo. Hallelujah.